Bagaimanapun juga pemilu kali ini saya harus menang. Segala macam cara kita lakukan. Koyor, Kang Topan, Siap. Maksimalkan di lapangan, apapun kebutuhannya. Ya. Siap. Karena siasat ini dan saya juga yakin sudah pasti menang. Saya sudah menyiapkan strategi khusus, termasuk data-data untuk mulai kampanye, pencoblosan, sampai rekrutmen saksi, relawan, tokoh masyarakat itu sudah saya siapkan semua, Pak Wali. Itu yang saya tunggu. Yang penting itu, Kang Topan, agar kemenangan saya ini sesuai dengan prosedur. Bagaimana data-data kaum ibu-ibu di pengajian-pengajian, Puan Nur? Siap, udah beres. Kerudung, pembagiannya, uang, sembako. Gua gak mau tahu. Semua ini harus tersusun rapi. Siap, Pak. Tugas Mayor Sangkun, amankan semua wilayah. Siap. Kemanapun saya masuk ke wilayah-wilayah, sudah steril. Siap, Pak. Apapun kebutuhan, tinggal bilang sama Bapak. Siap. Siap? Siap, Pak. Iya, ini jalanan yang aku tuh mau nunjuk ke tanah yang 1,2 hektar itu. Asuhan tuh, ah. Ini masih jauh sih buat ini. Ya lu mau ikutin nih, ya apa udah dulu atau jangan ngomong mulu lu mah. Terus, tungguin lah. Buan. Lu malah ada peraturan, udah begini apa ya? Ini nggak masuk mobil, nggak masuk motor. Ya iya emang begini adanya, pokoknya begini Jun, lu mah. Kita mah mediator, calok. Bagaimana caranya tuh orang supaya tertarik dengan tanah kita yang kita jual? Terbohong tuh. Iya bu, ya sedikit bohong mah wajar, namanya calon udah biasa begitu mah. Dosa bang. Ya ilah dosa mah kantongin dulu. Ini mah kan urusan duit. Iya, iya. Tuh, ini yang itu biasa banget. Pokoknya yang rumah taunya begini aja. Untuk dapat keuntungan mah, udah kita bagi dua. Yang penting dia mau dulu. Apalagi dia makan baik, kita dia apa ya? Bang, nah, aku nih. Ya ilah Jun, masalah jual beli tanah mah kita sedikit maksa wajar. Pokoknya mau begini ajukan be, bikin kata-kata yang bagus, bikin kata-kata yang enak. Masa sih bang, jangan begitu bang. Ya, jangan sih, pokoknya begini be. Pokoknya jalan enak, deket ke jalan, jangan deket. Jangan ngomong yang ini, yang kira-kira dia mau aja udah, begitu. Bisa gimana abang dah? Bentar bang. Nah. Kertasnya di mana bang? Suruh kenal tadi. Aduh. Lu kebanyakan makan panjer yang orang dijadiin sih. Itu kacamata lu di atas kepala. Nggak ada ini. Itu di atas tuh, di atas topi. Makan itu panjer mulu lu. Jangan suruh dibacain bang. Begini Junet, gua mah yang penting mah kita urusan ini dulu, kita gol ini. Kita kalau masalah tanah jadi mah kan kita buka keperluan bocah sekolah. Iya. Ya kan, utang udah banyak kita gak di warung, gitu maksud gua mah. Iya, iya, ya? Iya. Iya. Yang bener urusannya ini nih, jangan sampai gagal nih. Emang ini pembeli udah oke nih mah. Ya lu, saya dulu tanah sama dia suruh dicari malah mah berarti kan dia udah oke membeli. Iya, lu pastiin yang jelas. Iya. Ya, lu pastiin yang jelas. Kalau memang udah oke, ya, ya, lu kabarin gua lagi. Oke, iya. Ya, tenang dah. Besok saya ketemu komunikasi saya besok turun teleponan. Iya. Pokoknya kalau masalah jalan lu jangan sebut-sebut itu mah, ya. Ya. Mengaji kesiangan nih, masya Allah. Lupa bawa handphone lagi. Aduh, udah kesiangan begini juga. Nah, ada Bu Ella ini kebetulan. Lah kenapa ada Bu emangnya? Ada urusan ini. Apaan urusannya? Pokoknya ini mah Bu Ella ngikut saya. Saya punya calon kopet, calon wali kota. Pokoknya kalau dia menang, Bu Ella pokoknya diberesin semua. Ini ceritanya buat gue ini? Udah pegang itu Ya mah rezeki, Allah, rezeki pokoknya. nomplok kan gue mau ngaji padahal. Iya, Gue batal ngaji kalau gitu. Yang penting nanti colok anu saya ya, Oke, calon sih. saya. Oke dah sih. Ya Begitu. Allah, makasih ya Allah. Iya. Udah, makasih ya. Bilangin sama teman-teman yang lain. Nanti kita temuin semua. Iya, pasti gue bilangin dah. Pokoknya ini mah harus jadi. Oh, Ya. amin, amin ya Allah ya. Ya, begitu Bu Makasih Ella ya. banyak. Ya. Rezeki alhamdulillah. Hati-hati. Yo. Alhamdulillah gua mau niat ngaji dapat duit. Mendingan sekarang mau beli beras dah. Ngajinya besok aja. Pok, milih calon mah mendingan nomor 1. Lah, kok gitu? Saya mah nomor 2. Ih, nomor 1 mah, Pok, orangnya ganteng. Dia mah duitnya ge banyak, sembakonya baik tuh. Ke siap orang ge. Nggak boleh begitu. Nih, jagoan saya nih ya, asal kamu tahu. Dia orang kaya, 1. Terus sama warga tuh, pokoknya jor-joran deh ngasih sembako. Udah gitu, dia tuh pokoknya, sholatnya hebat. Ya, agama mah kedok doang, Pok. Ya, Pok, ya. Ya, mendingan nomor 1, banyak bonus, banyak bagi-baginya. Bu, jangan suka begitu. Harus punya prinsip. Ibu tadi katanya mau milih saya, kenapa mau milih nomor 2 jagoan saya? Oh, nomor 1 ya, pilihan kita mah dari awal kita mah nomornya nomor 1. Pok, Empok jangan gitu dong. Lah, Empok kan itu prinsip Empok, lah prinsip saya mah beda. Kenapa jadi maksa? Pilihan saya mah tetep nomor 1. Jangan gitu. Nomor 1 saya mah. Bu, Ibu nggak boleh gitu juga. Kita kan bertetangga, Bu. Pada ngomongin apa sih tuh mama? Tiap hari pada ngunteng baik kerjaannya. Emang kagak ada kerjaan lain apa selain begitu saban hari? Ku bingung tiap hari pada begitu baik. Emang pada kagak ada kerjaannya tuh begitu baik. Gua heran gua mah. Assalamualaikum. Emang pada ngomongin apa lu? Dari tadi gua dengerin pada ngunteng baik. Pada lagu apa segala politik lu omongin? Sampai segitunya lu pada saling sorok begitu. Gue bingung, gue makan. Kagak ngerti mah pada diem-diem bentong segala apa baik diomongin. Kita mah nih ya, yang penting bocah pada bisa jajan, pada bisa sekolah. Ontong segala apa baik lu omongin, baru tibang pada dibagi minyak doang jadi lu yang pada order. Gua mah nih, mau gua mah orang kagak ngerti kayak kita mah, ontong segala itu baik diributin nomor 1, nomor 2. Saban gua liwat kemana-mana, itu baik pada nomor 1, nomor 2. Emang apa guna-gunanya buat kita? Yang penting mah laki kita masih bisa nyari, masih bisa kuli, bocah kita pada sekolah, beras kita di pendaringan ada, ontong gak lah apa baik pada dibeributin. Tapi Pok, kita kan masing-masing juga punya jagoan. Lagi nih, masalah jagoan mah dari kapan tahu juga udah ada pada punya jagoan. Ontong lagi pada begitu baik. Emang apa gunanya gue tanya? Pada dapet apa lo gue tanya? Ya dapet sembako, dapet bang sembako. Sembako mah ora ada guna-gunanya, kita makan sekali gue habis. Coba nanti kesonoin ya kalau kita ngerti mah. Kita mah orang ngerti, otok pada beributan nomor 1, nomor 2. Itu bae gue gedeg banget dari kemarin dengerin. Kesono begitu, kemari begitu. Pengen gue serampangin bae rasanya hatu-hatu. Gue gedeg banget dengerinnya apa tau. Gedeg gue mah. Coba lu lagi Nur. Emang lagu-laguan apa lu segala orang lu bawa-bawa? Ya, saya emang ngikutin orang-orang. Orang boleh seikut-ikutnya Nur. Kita mah orang sekolah, orang ngerti. Kudu diem-diem be. Pokoknya anak kita mau jajan kita punya. Begitu. Ontong lagi segala bawa-bawa apa baik itu. Orang segala lu bisikin. Lu janjiin minyak sebotol. Ntar gua itu minyak gua tublekin ke muka lu. Kalau lu begitu baik mah. Dalam nomor 2. Emang nomor 2 apa coba? Nomor 1, nomor 2, nomor 1, nomor 2. Gua enak jeleh dengerinnya dari kemarin. Ngapa coba itu pada begitu? Pok, saya kan emang disuruh, Pok. Ontong mau disuruh-suruh. Kalau kita orang ngerti mah, kudunya kita pelajarin, kita ngerti. Ontong mau dibekwodo, ontong mau disuruh-suruh diupain minyak goreng sebotol. Bukan cuma minyak doang, Pok. Saya mah dikasih nih, Pok, dengerin ya, Pok. Saya ngomong nih. Iya, gue dengerin dah. Coba apa lu kata? Saya dikasih sembako, sembako tuh isinya macem-macem, Pok. Iya. Bukan cuma beras doang. Nih lo dengerin, sembako. Kalau beras sama minyak, lu makan 2 hari sudah. Besok kesonoinnya emang lu orang ngerti, lu dibebodoh. Nanti bon lu di belakang dijual, lu orang ngerti main tanda tangan baik. Begitu maksud gua mah. Emang segitunya, Pok? Lah, gua mah udah ngerti dari zaman dulu. Dari lu belum pada ngerti, gua mah udah ngerti sama urusan begituan. Emang lu doang pada duluan ke gua. Gua mah udah tahu ini itu onohnya, gua udah ngerti banget. Makanya gua berani ngomong begini. Begitu ya, Pok? Iya, lu lagi Nur, ontong seikut-ikutnya bae Nur. Baru tiba dibagi minyak sebotol, orang semua lu bisikin. Nongkrong kemana-mana lu ngomongin itu bae minyak. Gua gedeg banget dengerinnya Nur. Ntar besok kalau lu orang punya duit lu minjem sama gue kasih. Beli. Iya Bu, beli apa Bu? Beli mie sama gorengan sama lontong. 15.000 aja ya. Mie-nya berapa Bu? Mie-nya 3 aja. 3. Astagfirullahaladzim. Kagetin aja sih ah. Bugatti lu yang paling mahal. Ada orang yang kira-kira si motor. Tapi jangan ngagetin bang, orang lagi begawe. Begini, lu ganti oli nih gua kira-kira yang seliter sejuta ada nggak? Bang, ini mah kagak pantas pakai oli. Ini mah pakai daun gadap bang, balurin. Buset. Insya Allah dah cepet. Lu jangan menghina motor gua kayak gini, gua sejuta kenangan. Daripada itu, sejuta sebulan, sama kagak puyeng kita. Pokoknya sekarang lu dandanin motor gua nih yang kira-kira olinya sejuta. Pokoknya bulan besok gua bayar kontan. Ya kagak bisa diutang bang, namanya ganti oli mah. Lu tenang aja, nih urusan gua udah hampir gua nih. Ya nggak Ned, lu duduk dikit lagi. Tuh, pokoknya tenang aja, bulan besok nih lu gua uruk sama duit. Lu duit tuh bisa, biarlah. Orang kehitung. Sekinin bisa ada di kita. Kalau nih, gua borong. Nah. Pokoknya kalau besok kagak bayar, habis dah urusannya. Pokoknya nih ya, lu ganti oli, lu servis motor gua yang biar larinya kenceng dah. Ya udah. Iya, nanti gua udah pembeli, pen. Iya. Membeli tanah. Udah tenang aja. Iya. Udah Ned, kita ngopi. Ah, gini. Pak, coba Pak yang ada susunya. Iya siap Pak. Iya. Ya. Pak, gua mau no kopi hitam no, yang ada ulanya, ontong diaduk ya. Iya bang, abang lo takut catok ada ulanya. Lah orang itu memang biasa ontong diaduk. Iya. Buset, ini gorengan kasih masih banyak amat Pak. Iya, borong apa bang? Tenang Pak, gua borong nih semua jajanan lo. Bener apa bang? Lah, dikit lagi kita dapat duit ya. Warungnya kita beli. Nah iya, lu mau jadi bini muda? Bini muda siapa bang? Lah bini muda siapa kek? Kalau gua mah takut sama bini. Bu. Mie-nya mana kok? Oh iya mie-nya. Nggak usah. Terus sekalian bang. Oh, ntar dikasih bayar. Biarin ntar gue yang bayarin. Berapa duit itu belanjaan dia? Itu baik abang mah. Tenang. Udah Pak. Pak, udah gua balik gua duit. Bener nih bang? Iya. Tenang sama gua sekalian ini ntar nih. Terima kasih ya bang. Gua borong. Mana kopi gua buruan? Yang ada ulanya tuh, ontong diaduk. Kalian, woi. Iya, sabar bang. Gua ngomong, cabe mana ya? Goreng nggak cabenya? Ada bang. Jun. Iya. Kira-kira nih pembeli lu mantep ora? Emang gua oke banget bang. Pas dapat SPK saya, surat perintah kerja. Saya udah ada. Suruh nyari barang, suruh nyari tanah. Lepas tanah gua dadain. Jangan kayak tahun yang kemarin-kemarin tuh. Yang bawaan si Anu tuh. Pembeli cimbrin. Gua takutnya pembeli lu cimbrin juga. Nggak ada ya bang. Pokoknya udah oke banget dah. Asal nih harganya. Ini surat-suratnya nggak surat-suratnya? Surat-suratmu udah pokoknya atas nama dewek. Itu mah pokoknya udah kagak pernah jual beli dah. Wah udah nih mah, udah pasti deal nih udah nih. Pokoknya yang punya mah taunya gua citnyoh baik. Tuh. Iya. Dari yang punya gua citnyoh. Ntar kita masukin tuh harga ke pembeli, gua gadin. Kan ada tuh gotalen, kita bagi dua tuh gotalen. Nggak ngerti saya mah bang. Pokoknya begini beda, lu mah apa kata gua aja dah. Iya. Yang penting mah pembeli ini benar-benar serius. Iya, orang dia udah oke banget ya. Saya nyuruh seperintah kerja cari barang. Tuh, Pok, denger ora. Pendekannya mah Pok nih. Ini warung mau gua beli. Iya. Dia emang nggak percaya bang. Lah iya, tenang aja. Pokoknya sebulan lagi mah ya. Ya. Duit gua mau ujung ngelandet. Bang, sebulan mah lama. Dah. Pulang tarang banget. Bulan besok. Ya iya bulan besok mah lama. Lah kita bayar listrik ya. Ya. Cuma kemarin udah bayar lagi baik. Lah sebulan itu. Ya iya banget. Tapi kan saya malah lagi dagangnya aku nungguin sebulan lah. Ya ala kubra bang. Ini ngomong-ngomong kopi diaduk ora? Aduk bang. Gua kata gua mau ontong diaduk. Udah denger saya bang. Bikin baru. Untung dah. Gorengan kurus-kurus banget lah. Gede banget. Yang gemuk mah poinah no. Pok. Salam. Betulan ini ada Bang Rosid sama Bang Junet sama si Empok. Iya. Ngopi. Ntar dulu, Cang. Pok, kopi, Pok. Kopi apa, Bang? Kopi hitam ontong diaduk. Oke, siap, Bang. Yang ada ulanya. Yang ada ula orang. Wah, ini mantep ini. Nggak ada calon lain yang masuk ini. Dengan calon gua duluan ini gua masukin ini. Pas ini tempatnya ini, rame, cocok. Bang, abang ngapain bang? Numpang, Pok, numpang naruh gambar. Ya orang mah bang, abang kan punya mood, abang ngomong ke saya. Saya kata nggak ada orangnya kali. Astaga bang, ketahuan kan ini warung bang. Udah, ntar ada orangnya. Ntar kita ngobrol bareng-bareng ya. Saya numpang ini dulu. Ya nggak pokoknya. bisa begitu bang. Saya mah orang netral. Ini siapa bang nih? Calon nomor 1, calon wali kota Kopet. Bang, nih mohon maaf nih ya. Iya bang, ya bang. Saya mah cuma dengerin doang nih. Kalau yang punya warung atau yang punya tempat udah ngatakan begitu nggak boleh, mohon dah jangan bang. Jadi ini saya nggak boleh nih. Ah, walaupun abang tim sukses siapapun, kalau yang punya rumah nggak ngasih, ya udah. Oh, jadi cuma 3 hari aja nggak boleh ya? Nggak boleh, karena yang punya rumahnya begitu bang. Ya baik dah kalau begitu saya mau numpang ngopi aja dulu dah. Nah iya begitu ya, udah ngobrol-ngobrol sini itu sama itu nih. Tuh, Junet. Ya. Gue yang begitu tuh yang gue malas urusan politik. Kan peluang tuh bang. Ya iya tapi kan duitnya nggak seberapa. Udah pindah. Ini gimana bang? Itu tanah. Anu gimana lingkungan? RT, RW sama aparatnya entah gimana? Itu mah urusan gua tentang RT, RW dan tokoh masyarakat. Kalau memang tanah ini dibayar, udah ketahuan apa namanya serius, lu mah tenang-tenang aja. Urusan gua semua lingkungan. Mau ngatur. RT, RW, lu mah pakai bagian lu udah segitu. Duduk manis ya? Iya. Segitunya seberapa itu? Ya itu yang tadi gua bilang, gua gadin. Hah, ya udahlah, cuma nungguin abang aja lah. Udah saya percaya. Tapi lu serius nih. Iya, orang saya suruh nyari tanah kok. Ya pembelinya maksud gua, ya soal jalan yang tadi kita lewatin, lu bilang kata jalan kecil begini, itu mah bisa lu tutup-tutupin. Sedikit bohong mah wajar. Iya. Kan kita mau calok biar gimana caranya jadi. Yang penting jadi. Iya. Oh, gitu. Lu mau jangan ngomong kagak masuk mobil lah, nggak bisa masuk motor lah. Bukan begitu. Kalau kita mau nyalok mah, yang penting mah deket ke jalan. Lah, soal gimana abang aja lah, ngatur lah. Nah iya, lu nggak ngerti apa-apa, tenang aja. Ya, sehat banget rumahnya Bang Junet ini. Ya iyalah, biasalah kita. Begini Bang. Apa tuh? Urusan ngobek mah lama. Iya. Ini mendingan ngikut saya. Ngikut kemana? Lah jadi tim sukses. Ini mah kagak pakai lama. 3 hari kelar, duitnya lebih gede. Kerja kagak capek, kagak pakai ngotot-ngotot. Itu pasti enggak. Lah pasti calon saya mah. 1, duitnya banyak. Juragan tanah. Usahanya melebar, bos jangkrik. Lah mau apain lagi kerja? Kagak capek. Cuma ngorak-ngorak orang doang, duit dapet. Ya kalau urusan itu mau lama duitnya. Kalau ini mah cepet. Pokoknya calon saya ini Bang, udah kagak ada salahnya dah. 1, juragan tanah, duitnya banyak, intelektual ongko. Kalau dia jadi nih jalanan diberesin, orang hamil diberesin, makanan diberesin, sekolahan diberesin, kagak capek kerjanya. Itu pasti enggak tuh. Lah kagak percaya ikut saya nih, lihat. Saya udah bawa. Tuh lihat itu. Abang percaya itu dompet? Iya. Yeah. Nih, duit bentar itu. Pegang nih. Kalau nggak percaya pegang nih buat uang jalan DP dulu. Tuh. Nah ini mah pokoknya orang gagal. 5 tahun Bang. Dia ilah calon mau milih siapa lagi yang kagak bukan yang begini. Coba dah. Daerah kita biar maju. Lah nanti juga abang nanti dipakai sama dia. Lah tim sukses. No, motor saya tuh belum apa-apa tuh. Dari dia itu. Lah, motor operasional mana ada calon yang begini. Pasti-pasti aja udah puguh ini mah cepet. Oi. Pada ngomongin apa bahas lo? Ada bisnis kecil Bang. Dikit. Bisnis kecil kayak gimana ada ujung-ujungnya nih, gua tahu nih. Ini uang bensin. Bagian gua mana bagian gua? Ada tak bagi 2. Udah jangan makan dewek bae lah. Enggak, tenang bae Bang mah. Udah ajan tuh. Sholat asar dulu yuk. Sorry Bang ya, saya asar dulu ya. Di. Ntar gua balik lagi. Balik lagi asar dulu tuh motor gua ke situ. Oh. Oh iya deh Bang. Gua mah heran, ama yang begitu lo percaya. Lihat no matanya kubil bagong. Udah bagi duit Bang itu Bang. Iya. Jangankan kita nih, emaknya aja udah percaya sama dia. Yang begitu lu percaya. Ah, lu mah tau nggak lu mengambil keuntungan sesaat. Pokoknya kalau gua mau urusannya nih, urusan caleg, urusan tim sukses, udah orang percaya pisan dah. Dari zaman Ki Benen gua udah orang percaya sama kebutuhan mah. Baru-baru doang, Bang. Kita nih udah diinihin, diangkat-angkat, dibagi duit. Udah ada yang kenal ke orang sama kita. Ketemu kita, Bang, nih, udah jadi caleg mah. Nutup kaca. Tuh, caleg. Yang begitu lu percaya. Gua mah pengen gua mah untuk ikut-ikut yang begitu dah. Ini kita satu kita urusin nih. Ini udah pasti Bang, udah ada anggarannya. Bagaimana pastinya sih namanya janji caleg mah kan belum tentu. Kan sudah dibagi kan Bang, tadi udah dikasih amplop. Iya sekarang baru-baru doang. Ya pasti lah, saya juga dikasih lagi lah. Ya, iya sih, ya cuman kan kalau udah jadi mah ya dia lupa sama kita. Nih gua mah nih, kalau kata urusan tanah kita gol nih. Nih masjid nih gua rapihin nih. Iya. Dia juga sama Bang katanya ngerapihin masjid. Lah untuk yang begitu-begitu dah. Pokoknya kita ini kalau urusan tanah ini gol, nih Masjid Al-Ula ini gua rapihin dah semua. Ini nih mau diplester nih. Mau kita beres nih. Udah bertahun-tahun nih tertunda. Pokoknya gua mah kalau urusan gua gol, gua ngerapihin. Udah bersih Bang? Iya dah. Gua mah nggak usah pakai lagi nunggu-nungguin yang begitu-begitu gua mah Bang. Iya, gua kalau ada milik mah nih, apalagi tuh urusan tanah nih kita beres ini gol. Iya, gua rapihin nih masjid. Dia juga janji Bang, ini kan mau diaspal nih, dong. Yang begitu mah dari dulu. Udah bosan dengerinnya. Siapa tahu kan bener Bang. Ah. Alhamdulillah, udah juga rezeki. Ah, ya lu mah enak, gini udah dapat amplop. Bagi gua kagak lu mah. Terus abang bagi Bang. Tenang bae saya mah rezeki mah bagi-bagi. Gua mah duit begituan mah gua males. Karena apa? Ujung-ujungnya kita bertanggung jawab. Kita bakalannya tuh punya tanggung jawab untuk memilih dia. Gua mah orang pengen orang nggak minta, Bang, sama dibagi Bang, nggak minta. Benar, dibagi. Cuman kan kita tanggung jawab kita nantinya. Oh. Harus memilih dia. Kalau kita nggak memilih dia bagaimana? Pokoknya Jun begini, kalau masalah tanah mah pokoknya udah urusannya beres dah. Lu jangan segala ikut-ikutan yang begitu apa, Junet? Itu kan peluang Bang, ada orang ada rezeki. Bukan masalah peluang-peluang. Kita kan lagi ngurusin ini, usaha kita yang satu. Yang ada orang mau beli tanah, galak kebita sama yang begituan, lu mah. Kan ini udah pasti Bang, itu minggu depan. Dua-duanya kan pasti, itu mah belum tentu pasti. Malah kalau udah jadi mah boro-boro, lu diajak aja. Kata abang. Kata dia malah, kata dia katanya. Dari zaman dulu kan mau begitu modelnya. Jalan mau diaspal, ini mau diuruk kan kita apa lagi tolong warga kita. Kalau gitu lu mau udah kemakan nih. Bukan kemakan Bang, saya bicara pasti. Udah nih Bang, udah ada Bang nih tuh. Coba. Menunggu apa lagi kita? Oh, bang masih lama bang, bulan-bulan telat. Lu mau udah kemakan sama janji-janji kalau begini, tau nggak? Yang urusan kita aturan kita mau jadi kelar jadi mentah lagi. Kan masih lama bang. Lu bagaimana sih pimplan lu jadi orang? Ah, baru timbang duit peser aja juga. Terus abang maunya gimana bang? Ya maksud gua mah kita urusin yang satu dulu galak. Ikut-ikut nyalek begitu. Oh, no, ongko, ini ongko bang. Double kita dapat rezeki. Nggak bisa begitu sama Jun. Ya udah kalau begitu, kalau mau ikut nggak, kalau mau ikut, ayo ntar saya tambahin lagi 5 juta. Tuh. Baru katanya. Ya udahlah, sementara ini kita dulu ya. Ya udah silakan. Abang-abang jalan lah. Lu mantok-mantok sana dah. Ya udah, abang ikut saya tambahin 5 juta. Urusin warung tuh. Lah gue yang bayar lu dapat amplop. Tuh, lu kemana? Tuh, terusin urusannya. Lah kan gua belum dapat amplop, lu udah dapat amplop, lu mau meret lu. Eh bang, bayar dulu kopinya. Tar dia yang bayar. Paham gua. Gitu bang, kenapa kopi? Bodoh ah. Percaya emang begitu. Gua nggak dibayar sama dia tuh gua yang bayar. Bener ya bang? Iya, hitung semua berapa sama warung lu. Udah bagianin kok lah. Orang pimplan begitu. Masa Allah. Kopi, denger. Lu ngapa pada beribut di kampung gua, berisik tahu? Abang yang berisik, gak kasain salahin. Gua lagi begawe, pada ribut aja lu. Kadang-kadang kan punya kuping, bang, punya kuping. Iya, sama gua juga sama. Makanya gua denger tadi orang pada berantem. Ngapain pada berantem di kampung gua? Ya, abang, bang. Gitu, bang. Dari mana mau kemana? Hai, nah itu lu kuda-kuda masih begitu baik, gak ada perubahan pisan sih lah. Bukan begitu, pasang pendek gitu-gitu, agak dongkok. Nah, begitu, bawahan dikit. Mata ke depan. Tuh, terusin. Babak mau ke sawah. Terusin. Pada sholat belum? Udah. Tuh, ini pada sholat. Mau kemana, Kong? Kong mau ke sawah, ya. Main sama-sama, jangan pada ribut. Ya, Kong selalu ya. Assalamualaikum. Urusan tanah kubra kalau begini. Kurang ajar banget. Ya tadi itu si Topan dateng, tim sukses, dibujuk si Junet pakai pergi, pakai mau dikasih amplop paling di sini 10.000, 15.000. Ya emang abang udah bilangin sama Bang Junet? Gue udah bilangin kan urusan kita berarti kita gol. Terus kopi saya siapa yang bayar? Ya kan gue udah bilang kalau bulan depan mau gue bayar semua. Gue beli nih ke warung-warungnya, tenang aja lu mah. Ya nggak bisa begitu bang. Bang! Bang! Udah beres ini? Udah bang. Udah mantep nih, olinya yang berapa duit ini? Yang sejuta itu. Buset. Lah kan abang minta yang sejuta tadi. Oli abang sejuta. Tenang, lu mau gue bayar bulan depan. Lah bayar dulu lah bang. Lah ntar urusannya, gue mau ngudak si Junat dulu. Dibang urusan duit amplop peser enggak? Ntar itu mah. Kan, orang mana sih lu? Sek banget. Ngapain itu? Ini kan air banyak. Aus gua udah siang Aus, begini, iya. baru nongol. Kesiangan ya? Untung ada cengkir kelapa nih. Ya udah nih minum ya. Nih. Ya, makasih ya. Iya. Aduh. Tadi Mana bae sih emang? Ya, ngaji dulu. Oh, ngaji dulu. Iya. Oh iya nih hari ngaji ya, jadwal Iya. Al-Muhajirin. Iya, hari Minggu. Aduh. Itu apa itu? Ini madang. Madang? Iya. Iya, sekalian madang siang ya. Ya iya. Lalu apa ini? Tempe, tahu, ikan asin. Madang ini sono aja yuk. Di mana? Itu di situ gubuk tuh. Iya. Rapiin dulu deh tuh. Iya. Sono. Heeh. Kalau terbayang-bayang jiwa manis. Udah, sini, Be. Baik dah kalau begitu. Iya. Saya mau nyari mangsa lagi, masa. Ini buat anu bagi-bagi ya. Berapa ini? Ya pokoknya itu bagi-bagi dah. Pokoknya beres kan? Iya. Ya, Assalamualaikum. Ya, salam. Berapa duit ini? 30. Gua ambil 10.000 dah. Untung udah siap gua. Kong. Hei. Cariin ke rumah nggak ada. Ada apa, Net? Ada perlu saya. Yuk, yuk. Madang lu situ. Iya, ayo. Udah siap. Saya kan belum makan kayaknya saya nih. Ayo, madang. Kong. Taruh sini. Apaan? Ini udah rezeki nih. Cuma dikit. Iya. Ya. Jangan lupa tuh. Tapi yang nenek lu jangan bilang apa-apa. Iya, udah gampang itu mah. Iya. Ya. Kita yang tua yang tahu. Udah, ya. Iya. Jangan berduit malu ah, ya. Waduh, ayo Net. Macam enak ini. Madang. Anu ah, udah. Ih, madang nih, madang sekalian bareng-bareng. Oh, ya makasih dah. Iya, bareng-bareng. Nih. Tuh. Channel. Iya, udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambil dulu air. Gue minum. Oke. Iya, gue mah ada-ada baik dah urusan. Yang satu belum beres. Udah ada lagi baik. Yang satu belum cair. Udah gak lagi ikut gitu-gituan. Iyalah paling gitu mah dapat sesaat, sebentaran doang. Bentaran itu mah dapat itu gak. Udah jadi mau boro-boro. Mengapa sih bang? Itu si Junet. Marah-marah. Udah minum dulu nih duh. Iya gua kesel banget mulu timbang duit peser aja gua bakal bitak begituan. Gila dari dulu ke zaman dari zaman dulu emang begitu. Kalau mau pemilu mah kalau mau ada keperluannya doang sama kita. Ini mau udah tinggal besok ngukur. Gini, emang lagi pada begini kok udah sabar. Kan kalau usaha mah kan kalau lagi gampang-gampang. Kalau lagi susah-susah, kudu sabar atuh bang. Jangan dibawa hawa nafsu. Ya bukan begitu, ya urusan udah mau beres, udah mau cair, udah mau jadi duit. Pakai kebita sama ikut-ikut politik. Itu yang gua kagak habis pikir sama si Junet. Kali bukan milik bang, kalau udah milik mah yang kita enggak kejar-kejar juga dia datang sendiri. Ya, kalau bukan milik ya begini, ya mesti sabar. Ya bukan, gua mah dari beduk subuh udah ngurusin ini itu, ya ngelihat lokasinya, nemuin yang punya. Ya begitu be, udah yang punya, udah jual dah segitu tuh. Saya mah kuenya bersih. Ya terserah Bang Rosid, sama Bang Junet. Dia mah malahan ngurusin yang kalah begituan yang bentaran doang. Duh, gua mau jadi orang ya. Kan sekarang begini, abang udah minum dulu, udah sholat dulu dah. Udah sholat belum? Ya sholat asar mah, sholat maghrib gua udah sholat. Manisa doang gua belum sholat. Ya udah minum dulu, ntar kita sholat bareng-bareng. Mudah-mudahan dengan kita minta sama Allah, mudah-mudahan dimudahkan segala urusan kita. Dimudahkan mudah-mudahan bang, sabar ya. Memang lagi keadaan begini, kalau kurang-kurang sabar, jadi pada ribut semua. Gue juga tadi kesel banget nih si Junet. Lah, lu mandi dulu dah. Ya, ya dah ya. Mandi dulu, terus mandi kita sholat. Bang, tentang ngelamun bang, ngapain ngelamun? Bang, besok anak-anak harus bayaran sekolah bang. Bang. Udah ngapa? Duit mulu lo. Gua duit, pagi duit, sore duit, malam duit. Tuh utang gua. Gua pusing nyungkir balik. Lu taunya dapet duit tuh rumah. Pokoknya aku nggak mau tahu ya bang. Besok tuh harus ada duit buat bayaran sekolah anak-anak. Ingat itu bang. Bodoh amat. Gua tidur di luar gua lah. Hilang gua. Nasib, nasib. Tong, biar bener. Jangan ikut campur main bocah sono kesini, sono kemari. Alam udah tua begini. Masa lu kalau bandel gue biagel lah sapu. Mama nitip sekarang. Ya, jangan soal ikut kecampuran sama bocah yang kagak bener dah. Zaman sekarang mah, Masya Allah, dari dunia sampai ke akhirat emang kagak seneng pisan. Lu kalau main sama bocah gitu, kita lihat dulu apa gimana. Kalau taksiran kagak bener, jangan suka diikutin. Zaman sekarang mah Masya Allah, kalau kita orang sayang awak sendiri apa gimana? Main kalau taksiran kagak bener, jangan suka diikutin. Orang yang ngajak bener mah kagak ada, kalau nggak semenggah mah banyak. Zaman sekarang mah jangan pengen ada ini itu, yang ada nggak gitu. Jalanin, yakin, bener. Iya Pak, betul sekali Pak. Iya. Tinggal H-2 ini Pak. Iya, persediaan peluru sudah semakin menipis. Iya Pak. Ya kalau bukan Bapak siapa lagi saya yang support. Iya. Sudah maksimal Pak, tim sudah saya arahkan. Hari ini juga nanti akan ada meeting. Semua tim ses akan saya panggil. Terima kasih Pak. Ya, oke Pak. Siap. Ya, makasih Pak ya. Oke. Mayor Sangkun. Siap Pak. Siap. Silakan duduk. Terima kasih Pak. Hari ini agenda Bapak kunjungan ke zona 6. Siap. Apakah situasi di sana sudah kondusif? Sudah Pak. Saya sudah menghubungi orang-orang yang dari sana. Beliau bilang semua aman Pak. Baik. Kira-kira masa ada berapa ribu? Kemungkinan ada hampir 2.000 sampai 3.000 Pak. Baik. Apa saja yang bisa kita berikan di sana menurut pantauan? Menurut saya sih edukasi untuk masyarakat biar tertarik dengan apa yang kita bahas, kita sampaikan Pak. Menurut Mayor Sangkun, yep. Kira-kira Bapak perlu bawa mami? Sepertinya perlu Pak, karena di sana juga banyak sekali ibu-ibu. Baik. Biarkan ibu-ibu nanti memberikan materi kepada masyarakat kaum perempuan ya Pak. Oke, kalau memang begitu, kira-kira sudah kondusif? Siap, sudah. Baik. Nah, terus apa yang mesti Bapak bawa ke sana? Sudah saya siapkan Pak. Sudah? Sudah. Apa itu? Berkas-berkas atau catatan yang nanti Bapak akan sampaikan, melakukan orasi dan segala macam, sudah kami siapkan. Wah, kamu ini memang luar biasa. Patut Bapak bangga ini punya Mayor Sangkun. Itu yang kemarin katanya mau ngasih Bapak dalam bentuk Oh iya, apa itu? Ini Pak. Karena kita mau ketemu sama orang banyak, ini saya udah ikhtiar sesuai dengan instruksi Bapak yang kemarin Pak. Waduh, maksud saya bukan ini. Saya mah nggak pakai ginian juga udah menang. Nggak Yo. juga Pak. Ini luar biasa. Saya ketemu langsung dengan beliau ini. Bapak harus menggunakan ini, Pak. Dipakai saat apa ini? Di saat nanti Bapak melakukan orasi. Bapak percaya? Ya, tapi tunggu dulu, Pak. Apa tuh? Ini uangnya hampir 5 juta, Pak. Waduh. Mahal ini. Kan nggak main-main, Pak. Pasti Demi nih. keamanan Bapak, pasti, Pak. Saya jamin. Mesti pakai gini ya? Iya. 5 juta, Pak, saya habisnya. Bapak memang harus gunakan ini, Pak. Untuk mengikat daya tarik, Pak, masyarakat biar tetap memilih ke Bapak. Iya. Baiklah, kalau emang ini saran Mayor Sangkun, kita sudah satu tim. Bapak Lebas ini ikut. Siap. Baik. Yang penting uangnya, Pak, ditransfer atau cash, Pak? Pakai aja uang yang di tas Bapak. Siap. Oke, baik. Mayor Sangkun, kita berangkat pagi hari ini. Mami, ayo ikut Papi. Masya Allah, istri Papi pagi ini cantik sekali. Bisa aja. Iya, semoga kecantikan Mami bisa menambah suara buat Papi. Bapak, siap kita berangkat? Siap, Pak. Baik. Apalagi yang perlu disampaikan? Tapi jangan lupa ya, Pak ya. Apa tuh? Gaji bulan ini belum saya terima, Pak. Kamu itu kalau saya gaji jangan suka dimainin slot. Ya. Emang slot itu menguntungkan buat kamu? Ya, kemarin 3 hari yang lalu saya dapat. Kalah lagi saya, Pak. Lain kali stop yang namanya slot. Tapi hari ini sukseskan dulu acara saya. Insya Allah. Ketika nanti Bapak menang, kamu udah segala sesuatunya fasilitas saya kasih. Siap. Ya, ayo kita berangkat. Siap. Ayo, Mami, duluan. Hati-hati, Mami. Sudah siap, Pak Kus? Oke, udah siap. Gimana, Mami? Pi, pokoknya kalau Papi menang, Mami mau ke Eropa ya. Aduh, Mami, jangankan ke Eropa. Papi udah booking villa di bulan. Pasti Papi menang. Alhamdulillah, kamu, iya, Mami yang terbaik buat Papi. Iya dong. Oke, kita ke bulan nanti kalau Papi menang. Siap. Pak Kus, berangkat kita, Pak. Siap. Calon wali kota kita akan tiba, akan datang. Pokoknya ibu siap-siap dukung ya, Bu ya. Ya, siap, Pak. Pokoknya mantep ini mah nggak ada salah lagi dah, pokoknya dia. Pokoknya yang kita coblos. Pokoknya mantep ya. Tapi ini lama banget belum datang-datang. Itu. Udah nyampe, udah nyampe itu. Tenang, tenang, pokoknya beres semua. Pak, kita udah sampai, Pak. Oke, Mayor Sangkun. Tapi ini dikit amat masanya, Pak Sangkun. Ini memang sedikit, Pak. Tapi kebetulan ini orang-orang yang berkepala-kepala yang luar biasa, Pak. Udah dijamin ya? Udah dijamin. Baik, kita turun. Siap, Oke. siap, Pak. Ini ada dana dari Bapak. Tolong diatur untuk masa. Siap, Pak. Ya. Aduh. Siapa? Bagaimana, Mayor Sangkut? Aman, Pak, terkendali. Masa sudah oke? Aman. Mami? Mantap, Pak, mantap, Pak. Pi, nanti model begini sih. Biarin aja, Pemi. Ini cuma film komedi kok. Kepada ibu-ibu semua, masyarakat yang ada di KM 26 ini, hari ini kita bertemu. Saya jadi kenal sama masa pendukung saya. Saya berjanji, jika saya menang nanti, ini jalan kampung KM 26 semua saya keramik. Setuju nggak? Setuju. Kira-kira apa nih yang ibu inginin di luar dari konsep saya? Kira-kira ayo usulannya apa setelah saya jadi nanti? Jangan janji-janji doang, Pak. Yang udah-udah janji doang. Kalau saya mah insya Allah ya Mami ya. Ini juga istri saya akan menuruti semua perjanjian, semua keinginan ibu-ibu saya penuhin ya Mi ya. Iya, kira-kira apa yang mendesak Bu? Silakan. Yang Tuh, jangan janji-janji doang ya, Mi. Mami tugasnya ngingetin Papi. Jalan di sini semua saya keramik, lampu semua saya terangin. Termasuk program makan gratis, jajan gratis di tiap warung nasi uduk. Ya. Ya. Tapi ibu-ibu semua kudu nyoblos saya. Ya. Janji ya. Oke, jadi oke, insya Allah pokoknya bagaimana nanti Mayor Sangkun juga akan ngawal semua. Kebutuhan logistik udah saya siapkan. Semua dibagi-bagi nanti. Ya, Mayor Sangkun ya? Siap, Pak. Tuh, dengerin sendiri. Saya minta dukungannya. Nah, termasuk di sini. Ya. Semuanya akan saya cukupin. Saya berjanji, tapi menangin saya dulu. Oke? Buset, itu orang pada kagak ada ngartinya pisan kalau dibilangin. Gue bingung, gue mah ngelihatnya juga begitu pada. Wali kota, begitu ya. Goroh, goroh ngagul bae. Ontong pada dipercaya. Itu mah orang tukang ngagul. Jangan pada percaya, heh. Itu dia memang begitu ngomongnya. Gue mah udah kenyang dari dulu. Oi, jangan percaya, oi. Pada ngapain ini? Tahu temenan. Gue juga bingung itu orang. Pada orang ngerti pisan kalau dibilangin. Ya, ilah yang begini, Mak. Dari dulu kamu begini doang, janji-janji Ya, doang. Ya, gua mah dari kemarin udah ngomong bolak-balik, tapi orang ada yang dengerin hatu gua. Itu gula tegel ada si Junet itu. Lah emang semuanya. Kena digoro-goroin doang. Lakuanan gua begitu ya. Dari kemarin gua udah ngomong, ontong pada didengerin. Orang begitu mah emang bisa banget sama ngagul makan ya. Dari zaman Ki Benen gua begitu kan modelnya ya. Emang begitu gua udah ngerasain ya nih kalau udah jadi mau boro-boro. Kuanan gua begitu. Tibangan dijanji-janjiin doang, mau dibagi ini, mau dibagi itu, mau dibantuin ini, mau dibantuin itu. Padahal mah ora pisan. Duit mau ora seberapa, paling ke sekali doang dibaginya, Ya, 50.000, 100.000. Udah begitu ya maksud gua mah ontong pada orang ngerti mah pada diem-diem gitu maksud gua mah begitu tuh. Tapi orang pada ngerti, gua bingung banget sama orang pada. Bagaimana Janji mah kalau pada udah bakul begini? unu yang begini mah. Ya kuanan. Dari Gua juga zaman dari kemarin begitu gua kesel bener rasanya dulu kan emang ngeliatinnya. begitu modelnya. Emang iya, Para gua calon bejek mah banget. janji doang. Iya, kenyataannya ora. Iya, kan kita mah udah kenyang ya. Bukan kenyang lagi, Bu. Rumah yang begini mah ya. Apa udah mungkik dengerinnya. Kalau janji itu udah kayak dukuh rontong. Buluk bae. Ya. Semuanya akan saya cukupin. Saya berjanji, tapi menangin saya dulu. Oke? Gua mah makanya udah gede banget emang model-model begini nih. Emang sih ada akalan pada yang begitu mah. Gua juga sableng banget rasanya kalau Pada udah bohongin begini. orang baru kurang ajar banget pada dah. Udah bentar mah kalau begitu caranya mah, gua mau anuin itu salah satu mah. Gua mau ngomong apa kayak di situ? Gua gregetan. Goroh Sableng bae, banget goroh gua. lah yang begitu mah. Sampai ngulap-ngulap kepala gua Woi, rasanya orang ngeliatin. pada dipercaya. Emang tukang ngagul, emang tukang goroh pada. Orang resep. Loh, Yang apa mana pada gua mau begitu orang resep dah? lelaguannya, yang mana Siapa gua? lo? Lo juga siapa? Gua. Oh, ajudannya wali kota. Alah, emang dapat apa lo? Rame-rame di kampung gua. Lo ada izin? Ada, Pak. Lu ngaco-ngacoin kampung gua yang lagi damai tau nggak? Lagi diem. Ini memang udah tugasnya kami, Pak. Masalahnya apa ini? Partai apa ini? Kami tidak ada partai. Kami mau menunjuk wali kota, Pak. Nggak bisa kalau ada rame begini. Lu harus izin dulu sama RT, sama RW. Jangan main-main rame-rame begini. Haknya Bapak apa ini? Orang-orang. Kalau nggak bisa begini. Haknya Bapak apa di sini? Bukan ada masalah hak, gua orang kampung sini. Ngapa lu pada lo? Kagak ada ngerti-ngertinya lo kalau gua bilangin lo. Lu ngerti. Lo jadi orang pada. Wah, gua Begini, kesel, ya kenapa coba? Gua mah Begini, lu harusnya tuh ngerti. Kalau dia di kampung orang, mau datang kampung orang kudu ngomong dulu. Tapi ini partai apa masih begini? Wali kota. Orang-orang lagi diam damai, diojok-ojokin, dibohong-bohongin. Ini emang gara-gara ini nih, setuju babi nih, tau nggak? Jadi lu berpihak ke dia, tau nggak lu? Gua tuh ikut-ikutan doang. Lu kudu ngerti. Ini kampung lagi damai, lagi datang lu pada nih. Nah, ini juga damai nggak rusak ini. Orang-orang di kampung orang. Pada dapet apa sih? Duit apa? Duit sih dapat duitnya pada. Demi Allah, kalau kali ini saya menang, saya keluar dari slot. Ayo, Pak. Jalan, Pak. Lah. Ini kenapa jadi saya yang nyetir, Pak Gol? Ya, aduh. Balik ini. Udah samanya lu mah sama dia benda. Ah, lu. Nggak ada udah-udahnya kalau begitu nih negara kita kalau begini terus. Selamanya dibohongin. Ini masyarakat kecil nih kena imbasnya. Nggak aturan di nyuci pakaian, masak. Ntar malah kita pulang memakan ribut. Ini gara-gara apa nih? Yang begini nih, ikut kampanye yang orang arti begini nih. Kan dibagi duit. Biar dibagi duit kan pasar. Pulang nggak ada hasil. Ini kita punya budaya, harus hidup di Indonesia kita ini. Dari manapun dia, apapun dia seninya, kita hidupkan ya. Iya. Sekarang kita ada apa ribut-ribut nih? Namanya bang bohongin orang begitu. Saya aja senangnya susah banget ya nih. Bukan masalah senang, lu bohongin orang di kampung, tau nggak? Saya kasih duit tang duit. Masalah duit sepeser, paling lu dapat 2 ton. Emang abang musuh sama nyalo bang? Bukan, Ben. Orang kampung dibohongin mulu sama dia. Tua bukan minggin dia aja, usaha kagak mau. Bisnis tanah hancur. Aduh, begitu wali kota gue ditinggal ini. Aduh, gimana ya? Repot dah, nggak punya usaha. Itu semalam mimpi begitu amat ya. Kayak yang bener. Pusing gue lah. Aw, gimana nih? Pusing dah, temen nggak ada, saya tuh juga sepi, mancing gue mau orang hobi, orang sepisan lagi. Usaha apa ya? Gue jadi muter-muter baik ini di pinggiran setu, dikejak keder sama setu gue ini. Nah itu ada dia itu. Ngapain jadi bengang bengong bengang bengong? Lah kapan pilkadanya menang? Hei, apaan lo? Mengapa lo? Lu ngapain sini sini? Jadi gua? Ayo gue lagi muter-muter ngeliat bang usaha. Dari gua lo bilang lah. Ah, lu ngapa itu bengong-bengong baik lo? Ngabisin duit. Duit dari mana lo? Paling dapat duit ke pecong lah. Dia nggak punya. Lu ngejedok baik mengapa ini ceritanya? Gua bingung mau beli motor-motor apa ini. Oh, duit dari gituan. Tai ledig lah. Gua mah dari dulu gua udah tahu yang begitu mah mau bakalan dapat duit gede. Paling ke amplop sekali doang. Dah, jadi kan sekarang nggak lu udah kagak diajak tuh sama dia. Udah jangan dibahas bang lah, jangan dibahas lah. Malu pen lu akhirnya begitu mah. Belum siapa? Lah itu lo sekarang mah udah diajak sama itu yang menang. Sayangnya abah ikut. Males. Alasan lu mah. Lu ikutin tukang bohong tuh. Si Topan aku bil babi. Udahlah, yang udah mah udahlah, jangan dibahas lagi lah. Genengan lu sekarang gue liatin bengang, bengong, bengang, bengong. Sinting dah ntar lama-lama. Gila berarti ya? Kali, ntar lama-lama begitu kali. Enggak lah, saya mah wawasan saya masih luas. Temen masih banyak. Kalau temen lu banyak tuh kayak kemarin gue liatin. Lu duduk orang dewekan begini. Sayanya lagi pengen menyendiri. Lah masalahnya apa lu pengen menyendiri? Ya begitu pengen sendiri ya tuh. Itu rahasia orang. Yo, anu net lu mah. Iya, ngagul doang lu masih bakul. Gua nih dikit lagi. Kalau tanah itu jadi, duit gua muyah mayeh. Tanah yang mana? Yang ono. Pembelinya nggak jadi sama saya. Pembeli lu ada lagi. Emang beli lu doang. Orang mana beli itu? Oh no, orang Ciberem. Kemarin. Yang bawa Kang Ibnu kalau lu mau tahu no pembelinya. Udah pasti. Ya belum sih, baru rencana doang. Iya, Pugu Bang. Saya malam-malam mimpi. Mimpi apa lo? Lah jadi mewek lo. Saya didatangin mas saya. Mengapa emangnya? Kata mak lu apa emang katanya? Ya kata dia begitu. Kudu bener, kudu akur. Kan gua udah kata dari kemarin begitu. Kalau nggak akur lu sama akur sama siapa? Gitu. Oh, kan bener kata mak lu. Ya kirain saya bang, saya bakal nggak ditinggal begini sama wali. Ya dia udah ngomong katanya pengen apa saya mau dibeliin. Terus? Ya diem dia, telepon juga saya nggak diangkat. Marem-marem temenan. Bawa mobil juga kayaknya mas saya ogah banget ngeliat. Segala siapa tuh? Anak buah dia. Segala si Topan. Sekarang kemana pada tuh? Ya saya mah udah begini mah udah lah, setelah. Abang mau ngajak saya biaya syukur, nggak biaya sama nggak apa-apa saya mah. Gua mah begini Jo, Junet, ya gua mah ini namanya sama temen, ya udah kayak saudara. Dari kecil kita bareng-bareng. Ya gua mah begini, kalau lu mau milu sama gua lagi silakan. Ya enggak ya nggak apa-apa. Ya tapi kalau lu sadar, ya apa yang gua kata, apa yang kata mak lu, ya silakan. Gua mau jadi baik, mau baik. Yuk kita lagi usaha-usaha bareng-bareng, nyari duit yang halal, yang berkah. Jangan gala begitu lu ikutin. Gitu. Kirain saya bang, yang nggak bakal begini kali, biar ada peningkatan saya nih. Ada kemajuan. Ya sekarang mau begini. Ya kalau udah sadar, kalau udah lu ngakuin kesalahan lu, yuk kita bareng-bareng lagi usaha yang bener, yang halal. Ya, yang namanya nyalo mah ya kita bohong-bohong dikit wajar. Begitu. Gimana bang ya? Ya gue maafin. Ya. Biar lu anu ya, yang bener. Ya bang ya. Kalau lu mengikuti sama gua. Saya memang udah ngomong kasar bang. Iya. Yuk. Ayo. Jalan lagi yuk. Kita nyari calon yang baru. Pokoknya sekarang mah begini John. Kita khususkan be, nyari duit yang benar. Ya kemarin galak-galak ya, ikut kemarin aja mah ya. Saya kali kepengaruhan be kali kemarin mah. Ya udah, yuk kita nyari duit lagi. Ya, pelan-pelan bang, pelan-pelan bang. Waktu jadi tim sukses, hati gue seneng-seneng aja. Jalan sono sini, gue bari nyari masa. Kagak lama gue dapat masa banyak. Datang calon partai ngajak kampung gua. Mari mari calo, ma omong doang. Ora bakalan terbukti janji-janjinya. Dari zaman dulu gua mah udah kenyang. Makan janji calon ora ada buktinya. Pas udah jadi ya begitu deh. Lupa ama kita apalagi ama janjinya. Lah coba itu, lah coba itu. Pada koroh doang janjinya. Bang Jun, lu percaya sama janji calon? Lu ka ora. Udah jadi mah memperkaya diri dewek. Lah coba itu. Itulah Jun, namanya juga politik. Waktu jadi tim sukses, hati gue seneng-seneng aja. Jalan sono sini, gue bari nyari masa. Kagak lama gue dapat masa banyak. Datang calon partai, ngajak kampung gua. Mari-mari cari.